Hello guys, welcome back to my YouTube channel and Facebook page. Please subscribe, like and follow me. Tuna kahin sei ding hile, tulai tah a nam sunga hot topic viral mama jing. Ex Min Vlog, Irene Chankimi le Kaikho Khongsai, amaho chungthu hi kahin sei ding ahin, achaina chan na ngai teitei uvo, loite ho. Le ka subscriber ho, le ka viewers ho, le ka nampi te ho, ana ngai chai teitei uvo. Comment bol thei thei in bol uvin lang, alunghang thei thei lunghang uvin lang, akipah thei thei hung kipah tauvin, ti chu kahin sei e. Ana ngai jou uvo ken jong, Ex Min Vlog in Irene interview bolna chunga Kimi min phah poh hon a Kimi dialogue ho Kaikho Khongsai in a channel a, athusei deilou dan ho, housetna ho thu chu dih kasah in ahi. Acheng le delete in ati ho jong chu ahouset in dih kasah a jong chu ken. Ipi dinga delete dinga asol ham ti ahile chun, isopipa Doctor pu chu chonsetna chung kiphong khan te ta tijat pi jeh uva chu asol u ahin. Chuchu hilou ding ahi e. Thutah thuchen chu hetdoh tei ding chu thilpha ahi na. Chu ahet nom jeh a chu adongpa nang adoh ha dingin katahsan in ahi. Abana kasei nom kit na chu hi ahile, Kimi chu amin hin phah poh hon ahile alunghang in, ipi ipi ham asei in, asei chu ipi ham ti ahile, gal lai tah a tabang chu sei ngai ham atin. Ama nong gal lai tah a ipi dinga chu thu chu hin patdoh ham, ama hin seidoh masat pen hi. Gal lai lai a ahi jongle nam lamkai ho jong hi anop nama hin hova hin dem chi min itobang pan la am chong adon ji lou na. Lamkai chu hinge, lhoh chu nasa a chu eiho hetphah chi hilou chu. Tuna hi apha tabanga kimu jong chu, a politics zero hung hithei, ase tabanga imu ho jong chu ama a joh chu adih ga hin so jong hithei hi, mo dem dem lou ding ahi. Ama vang tua pa hi ti ahile, politics thu jong hitapon, chonchat vaina hin chu hi lamkai hina toh kitoh lou mong mong aval val ahi tan na chu hi. Asei ji jong khe tapon, koi hijongle lamkai ding kiti chu sum le numei toh, jou le sa a vang kitim jou ngai, chi ho hi jou lou vang chu lamkai dingin kal kal kigot da jing leu hen kadei a. Kimi in dialogue khat na aseina a chu hile, comment turn off nabol uve kiti chu kasei he dih poi ti kihet na he tin. Thusei dih mo mana chu koiman comment turn off hi poi a. Nang na subscriber hon na fans hon angai teitei diu ati ngal le, nang bang banga na subscriber na fans ho apa vu ngei lou chu social media ang alim alim u. Nang bang banga ho kamjah mo te tut ma chu chu. Amaho nong nangho toh na lethuh nom lou, na kinelpi nom lou, kamjah mo aman nom lou, nangho toh kihouset tona a chu phat man nom lou jeh uva chu comment turn off bol he ti chu ni kihet nin na, chu kahin seipeh ne. Abana kasei kit nom chu le views deina a nabol he tin Ex Min Vlog chun nahouvin. Nasei in. YouTuber ho chun views adei cheh, kidei cheh ahi na. Ama lele views dei hipon, nang jong nakam a views dei kahipoi nati vanga chu views nadei, views nadei jeh a mi ahung viral jouse, asilanga hung viral jouse hin nang nasei teitei hi. Ajeh chu ipi ham ti hi views nadei hi. Nang sia phachom jong umpon tuni chana hi. Nang sia hinkho kikhel jong khat chacha kahepoi na. Chujong hi nasa a nasei hi ipi jeh ham tile na views tam nadei jeh hi. Ajeh chu ipi ham ati ahile, eimite chun mihem kina a kidem to le bou angainom ahin, khat in ipi hin seidoh, khat in ipi hin seidoh ti bou chu eini joh kinel jong chun kei hi kipan pan bou kahin, hivanga chu views kha va kahou jeh hi lai a chu na subscriber jong chu a kona bou chu kanei ahin. Tua hi vetna ahile, mi koimacha toh kinah lou phat na ka views jong tila sang lhom ahitai. Nang hin khat nadem jing jeh a na views jong na subscriber jong kal cheh cheh in na. Atheng pet na hi support, social media a mi support ding deichat dan dan chu. Navetna mi dem jouse khu nang nadem teitei hi. Nang mi views deina nati uva, nang chu support deina le views deina a YouTube kihon nahi bou ve. Adih dol tah a chu, chidang namdang ho khun YouTube kihon a talent nei uva bol theina jat jat. Tangtel neh them, malchapom neh them, circus bol them, o dei dia bol thei ham na. Hiche ho, ajat jat bol thei hon bou talent hi lhangpi a kihon uva chu hi subscriber holna views neina a man u ahin. Eiho vang hin, Mi toh kinel kinah, mi umchan phalou seina an vo views mang uvin, hiche hi kei nahin nangho hi. Nangni in ibon uvin hithei a ahile koi koi hiuvin. Vang kingadoh thei le vang phante tin kagel e. Abana kasei nom kit chu hi ahile. Nang hin, akhat nu jong chu ipi dinga nang min hin phah poh a nang chunga chuti lungnatna ham tile. Na thusei kangai a chu, akhat pa lele, apasal pa lele, na chuti panpi akhat nu lele, uiho jong van ho kon ba ngai nom ding ham. Mihem tabanga chonthei kiti chu kibang le kibang hijeh a chonthei aphajo asang umlou ahi. Doctor pu jong chu itile nam lamkai khat ta, nampi kinepna khat. Chuti numei chapang pou tia chu kichepna nei ham, dih le hel hena. Akhat nu jong mi aji um hena sai pelanga tabanga chu achonpi ham, dih le hel ahi. Tabangin, ani langa hi apanpi tum um diu hin, ani ni na adih lou ding ahi. Kei vang panpi tum ding kahepoi, adih dah thu sei ding ahi na. Irene Chan jong thusei chu kangai chu achaina langa chu. Kimi hi, hi tham. Tabanga atim ding dei, adei angai umlou tabanga umlou jeh ahi. Ekhalou tabanga um jeh ahi, tabanga umlou tabanga, asei tabanga kahet chu. Ama chu adei angai tam jeh a hoi jeh tabang ham a chule. Doctor pa loinu jong chu. Alim amel jong mi chan pha jou lou a, noise kampau nei ma chu, min aga sei dan hong, melhoi nungah chapang nahin ti ho tabang asei chu. Na, atenga le, lekha them hi dan ho jong chu hung kisei chu, MSc ho, MSc sim hi chu, MSc chu mo athu lou, Master of Science chu, na, science le thei kiti chu mo ami lou chu. Itabang hoi ni kisah vanga chu na, kum 10 upa hon na lhep lhah thei kiti chu, na mu lou he, na hoi lou he, na hoi lou jeh ahi, gollhang hon na dei lou he, jachat um tah he na, nang na kiphat sei sei vanga chu. Nang chu i kasei nom na pen tah a chu nang hi, na thep kibahpi ham, na master kibahpi ham hilou le doctor engineering ti ham ga him MBBS ho na, Bachelor of Medicine and Bachelor of Surgery hilou le IAS, Indian Administrative Service, Indian Foreign Service, IFS. Hicho toh khun kidei thei ni, hicho khun nin jol hen lang na kidei hen lang le. Lamtinthang chun itabang na kom in thu sei hen lang jongle. Ama lhep lhah a chu na um thei le hel jeng de. Itabang kihoisah jongle chun, kilaksah jongle chun, amu lel na ti chu kahin phondoh e. Hinlah, imu lel mana chu mi ji chu, deijatpi teitei ding, jonpi teitei ding, tina ahipoi na. Chuchu kasei nom e. Jonpi teitei ding ahipoi. Imu lel a hijongle imu lel banga kium ding, Rekha Thobal banga hoija neilouva ama khole. Nang um jongle chun ipi na olmo di le kathem sum tamtah tah asang dinga. Phatechan kium le chun Pathen in na ji ding phatah jong nahin gonpeh thei ahi, chu kasei nom e. Akile poi te, asen jong gollhang chapang pang kimu he tulai a, nungah dinga kile poi. Chuchu ahi kahin sei nom. Kahin sei nom pen tah chu kina hile. A viral ding viral ta, gam ta, i melmateu, ahe dinga akichat pen teu jeng in jong ahet u hitai. A news jong aphon lele jou nung uva min. Thuchen het nomna jeh a ipa va pao dang jong hilou interview bol chu ipi chu na ngai ma uva delete report bol na, na chuti sei jeng ham kei vang dih kasa poi a. Chuchu ipi ham, ipanpi pau chonsetna kiphong inte tina kichat u hi in hi. Jeh a chu kasei nom pen tah chu hi ahile. Nam sung uva hi, thutah chepi ding ahi. Hou lamkai hile, nam lamkai hile, adihlouna phonjal ding, suhdih ding ahi na chu kasei ahi. Thutah chepi tokah seuva nampi u hi phatthei chang lou ding, khangtou lou ding ahi. Lamkai kitah lou lepche deng dungin ei lamkai lai chan seh uva, koi koi hijongle, inam sung u khangtou lou ding ahi. Christian nam hi u lou ham. John bung 24na a Pathen chu ahou lhagao hin houten lhagao le thutah ahou ding hilou ham na. Thutah le lhagao vin hin hou utin Pathen chu inampi u kong tol utin kivaipo tau hite ti chu kahin sei nom ahi. Hiche kasei jeh a hi mi tampi in hin dem kit ding u ahin, eimi lah a thudih sei ho hi koima mu nom kichang pon. Hijongle Kukite dem a thi ding leng kei jong hi sotna kathi ding tai, eiha dem dan dan hi khoh kasa poi ken. Thudih seina hin kakicha poi, mi dem mi seiset chan jong khoh kasa poi jeh a hi kahin sei ahin. Mai phabep ding mi sei phat ding, ana keima, kei hi thusei kahi ji poi na. Chu kahin phondoh ahi. Ipi le sei khel sei uva um le kingaidam utin, kathusei hi angai thei ten ten, eingaidam jou lou na um uva hijongle, ana lunghang uvin lang na. Chu kahin sei ahi. Chuti nga le kasei hai khat um kit in Kimi in aseina a chun. Khat nu le kasim, lin hijat kasan jat nasan ham, 10,000 ko cheng kasang e ti chu. Ama hi kahet dan a hi, kana kihou kha nang son ta chi ne. Kum 10 lang mi su a na atoh a, 90,000 lang lang asan le, kum 10 lang chan val lang tong ta dinga itile tu chan a hi mi su a um ngai um jing nalai ham, jat jat asan a hile ama nang company nasatah tah hon a hilouva, ahile ama noi diuva tamtah tah su a mi koi thei talou, ama sa ama kitun phat, akitun phat talou ham na. Nang mi tia chu nahou va nang jong chu ichom nahi deh poi a chu kahin seipeh nom e. Kei hi thinglei bol mai mai kahi in, imacha sum nangho banga kaha mu pon jeh a ti mai mai a um kei. Nangho bangin 90,000 cheng lhakhat nasang leng kati, kanasat di dan dan hi tua hi. Vannoi a kakithan ding. Sap leng kakal tai, kanoi dou tamtah pi kasem tai ti chu kahin sei e. Na, kasei nom pen tuni topic chu hi ahile. Kaikho Khongsai chun athusei chu dih kasah val jeh a chu, ti video kin sem a ama chunga chu thudih in phondoh a chu kipa thu kasei ahin. Chujongle akal akal hi, inam sung uva hi thudih chepi ding uva, ipanpi mi hi mana chu, amitmo nasasa melhu louva, imu ta mi hi mana chu, adih nasasa, aset ding hol teitei. Ibolpa hi, ingah diuva hiche video kahin sem ahin. Kasei ma banga chun seikhel seiva um le kingaidam utin. Nei ngaidam uvin lang, nei ngaidam le imu ta teitei na um jongle, nalunghang hang jeng tauvin. Chujongle hiche video hi, Kimi hin, amu tengle, eihin housetna video hin sep khum a hijongle, a reply dinga gotsa um kit kahi na ajeh chu. Kei vang nangho banga ki-im mi kahipoi. Ama nang view adei ahin, view deina a chu hi. Asem ji ahin, mi houset ji ahin, mi hung min so hi, ama hin chance lahna anei ji ahin na. Kei jong khoh kasapoi na. Ahin nel a ahile hiche video hin sep pon, kei jong kale nel kit le kei jong ka views kal ding e, pha jing e. Hiche chu hi achaina a kahin vailhahna, hiche chaina chan ka video hi. Nave teitei uvin lang share thei chan, share teitei uvin ti chu kahin phondoh ahi o.